Te umit atum ta bang adon ri isi, adon kam isi, ningkan isi, ningkan ejang pen kachikhi kachekheng ke, arnam kethe asar, arni kethe asar aphan pining ke ningkan pen betai kethom kachepajut aningkan lo. Lapensi laso ahut si don rap nangkachetongdun ta kedo-an adon ram ta ning arong parlo. Ako pan sose itum a-Karbi, a-Karbi ke bangke Bongali atum, parok atum bangke kirtan pulo. Itum ta kirtan pen akleng. Nang laso mobile. Yo, langtha. Adon adon kiri kiri ta kachinghon, kachinghon. Umit aphan kachinghon atum vangvoi lang langtha. Umit aphan kachinghon atum vangvoi lang. Itum news product le tisi chethang chethang. Chethang the lino current avadalo. Hello. Hello, kaju lo mata. Oh, kaju lo. Sob thik lang, aman, sob thik. Hello. Mo pene kaju. Oh, thangthe, mo ya, iya ne bak lo. Itum to sang. Amen, amen ti ram. Non current vangji ke lo. Ilitum kachingthang, kachingki nangji amen teram-ikpo. Kateram-ik abangke non alangli atirikam kurusar abangsi amen teram-ikpo. Phusar, phisar, philisar, musar. Ha? Lapen hapu kibin arlo kedo chekaphang adung atum ta, luhi sarpo atum ta, alanglitum ta dak kevangji aphansi choningri-iklo. Sara chingki punon. Edon erap atum nangchetongdun hapu kibin arlo kedo. Coupon cho-en atum ta coupon asapso chingkirsi pu kevangji aphansi nanglitum ta suri suri kardom kardomsi nangchohang-iklo. Don rap atum ta, mini atum ta, Kheroni kele ta do, Jengkha kele ta do, Bokolia kele ta do, Nohok kele ta do atum ta, alanglitum ta dak sara chingki along nangchetongdunpetsi kevangji aphansi suri suri akardom pen nangchoningri-iklo. Na, ne punu naga ta non dak sara chingki along van song ke ne parlo. Halai o manta vangji no. Apa lu? Vangji no. Duduk. Oh, sa, oh, sa. Vangji sera. Nangli osa hem, no tiri me chingki nangji si ta nangji la last le. No nangli si ba nangchelang de pulote ke dak nangchelang no, dak vang no, dak ke. Naga pen chingki ra ko chok de pulo. Ante non chetene me pin pen. Kurusar atum ta, ala, kuru barim atum aphan itum kuru parjap apot non vophu vokeng bongso lo okjor ok mege ronam thupo de ha. Haladak rano. Omit alam song nidulo, onglo. Hadak. Kuru. Kuru okjor hiri lo. Oi, hadak dong tha. Ong long dong dong tha. Hadak dong nang ko yo. Inu ba ke therak duk pula. Ini lo langsung. Te non ke ilitum ke Temo do, Timi do, pen Phusar, Phisar, Loksar, Nisar, Philisar, Musar, lapen edon keme rap keme keklem atum kedam atum. Lasi non chethan lote chethan nangkok le he. Itum ta hako pen ta security ta do pu, security keklem dam atum. Lata chinghon pon nangkok. Amen Terami aphan kurusar. Amen Terami mo pen cheng-etlo. Lasi. Ame choklo. Ma ame tha me bom pu lake. Ha? Lason kali lo. Ladak ke long kai no. Lale putu chok chok. La notice si long he tok. Amen, amen, amen. Po atum anam atum, aphuthak kuru borwa, aphuthak rong asar, rup asar, riso basa, sar basa, phumen sar, phulok sar. Aphuthak edon keme, rap keme, jathi keme, jabol keme, meso atum, me osa atum, a-ong anihu, ame elin, asai do, asai kha, pen dak nangchetongdun arnam pharo atum ta, pujo te pada da pada bani. Ke bang meso atum, me osa atum, me me atum, me lin atum ta, bang anisi ako, anisi ajo ke bang anam kethe, ani kethe bari, anam barithe, anam opopi, anam munipi, anam kimphar-e dak phar-e anam aphan. Bang silo long, jailo long, mendu long, phala long ke. Bang chethok ahut, chejin ahut, kardom ahut, kade ahut ke. Bang ente, bang aphusar aphan, phisar aphan, loksar, nisar, philisar, musar aphan, bang kachoto, kachotera, ke kecho ahut, kejun ahut, seta ma along ke kecho, kejun seta, bang avan pho pho men do dolo mene, avan pho pho dolo mene, avan kero do mene, amun kero do mene, suya do, suti pho lo mene, ma, chet, ente, cho ning samse dolo mene, ju ning samse do mene pusi, bang meso atum, me osa atum ta, nemi nilin atum ta ning reng no dokok, thi reng no dokok, si pada da pada bani, dame adap, jume adap, hithi adap, borwa adap ke, kecho kethe kebar adap, si bang na pada da pada bani ke bang da, sabu ateng ri, sokphe ateng ri along si, bang thok pateran, jir pateran, thok pateran along, jir pateran along ke, bang mut melo, vokan melo, de mut nangthanlo, vokan nangthanlo, phasang anta pharo anta bang, anta sa amun ningcho, amun ningcho he dolo, si, pada da pada bani te da bang, si lasi, phisar aphan, phusar aphan, loksar aphan, nisar aphan, philisar, musar aphan, tirim aphan, tiram aphan si bang, ning samjin pen, pachona, pajona, ja aso si, pa nangpa-or thu, nangpachan thu nang pusi bang, chutur chuteram lo apot, pu ne ta, anso si, bang, tirim teram, phusar phisar aphan ne, pu pha phi thu salang de, ha. Ke. Sar-et so be u. Na, BSR aphusar, sar-et so be. Ta jo. Na anisi ako, anisi ajo, nangsu atum inte, nangso atum inte. Nangsu atum, nangsu atum inte bang ta. Anisi ako, anisi ajo ke bang. Rilo long, jailo long, mendu long, phala long ke bang, anam kethe, ani kethe, bari, anam barithe, anam pha chethok ahut, chejir ahut, kardom ahut, kade ahut ke. Bang. Nangtum aphan nangchoto, nangchoteram, nangchopha pa, nangtum ke bang tata. Ente nangtum kecho ahut kejun ahut sitame, kecho ning samse dolo mene, jun ning si samse dolo mene. Suar nangdo do mene, suti nangdo do mene. Nangvan nangchetangte do mene, nangphu nangchetangte do mene pusi. Bang nangso atum, nangsu atum ta bang ning reng no do, thing reng no dokok si pada da pada bani ke. Bang anam kethe asar dolang, ani kethe asar dolang, bari asar dolang, barithe asar dolang pusi. Pada da pada ni rilo lo, men, da, chatai long hor phala long si bang. Jo bang ta sokbu ateng ri, sokthe ateng ri lo. Si bang nangtum atum ha, bang anam kethe asar, ani kethe asar, thok pateran, jir pateran si, nangtum aphan nangchongdo, nangchongdo ve, nangchopha. Ke na, kar-et, sar-et so atum, na, Bey asor aphusar ta, nang kevang ante inglong krehini, alok krehini, langroi krehini, langjeng krehini nangkepar kevang lak uhui leng uhui pen, pot kevang pen, ante nangso atum aphan ta jo bang, nang, bangsa pen, sini pen, gakhir pen, bechu pen, sangpher pen, ludu pen, thesere pen, thekomo pen, nangso atum ta pu nangkevanpi, nangkechipi pu. Ante aho asa sini sangpher ludu thesere thekomo ta pu pavan thu nang de. To, supo. Na, Bey asor aphusar. Bey asor aphusar, ka-et inglengpi ta. Te pu jo, anisi ako, anisi ajo ke, nangso atum, nangso atum ta, ba anam kethe, ani kethe, chikhi, chekheng lo ante, nangtum aphan nangchotu, nangchoteram ta, pu, nangtum ke, te, kecho ahut, kejun ahut setame, nangtum ning samse do mene, ning cho ning samse jun, ning samse do mene, nangvan nangro, nangphun nangro mene, nangvan nangchetangte, nangphun nangchetangte do mene pusi. Nangso atum, nangso atum ta ning rengno dokok, ning rengno dosi pada da pada ni ke. Ba, nangso atum ta ingnek bun matha, mekprang matha, jirlo matha, phirlo matha si. Jo pada da pada ni ke. Satai lo, ma, je ba. Huphala alongsi bang, anso si sokbui atengri, sokthe atengri alongsi bang, anam kethe asar, ani kethe asar, bari asar, barithe asar, ophongpi asar, nipi asar. Phuru ahemphu, phandar ahemphu, rangtik ahemphu, mitik ahemphu dolang pusi. Pada da pada ni ke bang chethok lo, chijir lo, thok pateran, jir pateran lo. Si nangtum aphan ta nangchotu, nangchoteram. Ning samjin pen pacho nang, pajo nang pu nangchopha. Pen en nangtum ta, pu, nangso atum nangchopha pen nangtum ta kevang. Inglong krehini, alok krehini, langroi krehini, nangjeng krehini, te nangtum ta kevang. Pot, nangkepar ke kevang si. Lak hui leng huiji pot. Pule, te nangso atum ta pu. Sa pen, sini pen, gakhir pen, bichu pen, sangpher pen, ludu pen, puta thesere pen, thekumong pen. Dot atum kevang, nang, dot atum rap atum nangkevanpi athesere thekumong anta. Pule, pula, pa, na, pavan pu nang de. Non si, inghoi mo pine non si, teram lo mo pine, tum phulu no. Te, non ke, kehang le pa, anu tin aphan ta, ke pehang lo. Te, na, Bey asor, aloksa, ta, himtok inghi, ta jo, nangli ongso atum ta, nangli ongmen atum ta, nangli ning atum ta jo ba, anisi ako, anisi ajo ke ba, anam kethe, ani kethe, barithe anam aphan, bang rilo long, jailo long, mendu long, phala long, achethok ahut, achejir ahut, kardom ahut, kardi ahut ke, bang ta, nangtum aphan nangchotu, nangchoteram, so, nangtum kecho ahut sita kejun ahut sitame, cho ning samse jun ning samse do mene. Nangvan nangsuta, suan nangro, suti nangro mene. Si, nangvan nangchetangte, nangphun nangchetangte do mene pusi. Nang, jo, nang ongso atum ta, pu, nang ongmen atum ta, bang ning rengno do, thing rengno do si pada da pada ba ni ke. Bang rilo, jo, ja ho phala lo, chatai along si bang, sokbui atengri, sokthe atengri along anam kethe asar, ani kethe asar, bari asar, barithe asar aphan, thok pateran, jir pateran, ke thok pateran along, jir pateran along, ke mun lo me-et lo, vokan me-et si pensi. Nangtum aphan ta, ne lok sar dolang, sar dolang pu nangtum aphan nangchotu, nangchoteram, nuchoi ning pasam nang, jun nang ning pangsamjin nang pu nangtum aphan, nangchotu, nangchoteram, nangchopha ke, pu nanglitum ta kevang, pu, langroi krehini, langjeng krehini, inglong krehini, alok krehini, ke, pu nangtum ta kevang, lak hui leng hui pot pule, pu, nangli ongmen, nangli ongso atum, nangli nithum ta pu se, pu sa pen, sini pen, gakhir pen, bichu pen, sangpher pen, ludu pen, thesere pen, thekumong pen, puta don, to rap atum nangkevanpi athesere, thekumong anta, pule, pu pavan thusa nang de. Nang, Bey asor, ani sarpi. Bey asor ani sarpi. Kadom Beypi. Ta pule, jo pu. Nangli mu atum, nangli neng atum ta, pu, anam kethe, ani kethe bang, rilo long, jailo long, mendu long, phala long, achethok ahut, kachijir ahut, kardom ahut, kardi ahut ke, pu bang, nangli mu atum ta, nangli neng atum ta, pu, ning rengno dokok, thing rengno dosi, ne tirim atum, ne teram atum, pu, ne neng atum, ne neng atum, Nibong atum kevang ta anse kecho ning samse juni ning samse dui mene pusi. Jo pada ada pada bani kevang. Nanglitum aphan nangchoto, nangchoteram, nangchongdo, nangchodove, nangchophai ke nanglitum ta pu kevang lak hui leng huiji apot. Pule, pu nangli mu atum ta, nangli leng atum ta pu. Le sa sini gakhir bichu sangphe lodu thesere thekumong pele. Jo, pule, vanthu nang de. Athesere thekumong ke amen asitin ke hang thekthe lo de. La thesere thekumong lo de pho et po. Te, be asor, aphili, apenan, aphu. Sing pator ta, pu jo, te, pu nangli phu atum ta, pu. Ani si ako, ani si ajo ke bang, nangli phu atum ta, bang adam kethe, ani kethe, chikhi chekheng along, te, pu nanglitum aphan than nangchoto, nangchoteram, nangchodo, nangchodove, nangchopha, pen, nangtum ta kevang pen, pu kecho ahut ta kejun ahut sitame, ning cho ning samse dui mene, juni ning samso dui mene, nangvan nangte chetangte, nangphu nangchetangte dui mene, nangvan nangro, nangphu nangro, suan nangro, suti nangrui mene pusi. Bang, nangli phu atum ta ning nengno do thi nengno si pada pada ada pada bani dame adap jume adap ke. Bang, sokpu ateng ri, sokthe ateng ri, along si thok pateran, jit pateran, si thok pateran along, jit pateran along te. Pu, te nangtum aphan ta nangchopha, nangchongdo, nangchodove, nangchoto, nangchoteram, nangchopha pen, ning samjin pen pachothu nangpajut nang pu pen. Nangtum kevang lak hui leng huiji apot pu. Inglong krehini, alok krehini, langroi krehini, jangdeng krehini kevang pen lak hui leng huiji apot pule. Nangli phu atum ta pule. Sa sini gakhir bichu sangphe lodu pen, thesere thekumong pen. Aputa kedo ason an ave ason an sitame pu. Te pu pavanthu nang de. Na, be asor, aphili. Kading ihi pita. Pu te, pu nangli ong atum ta. Pu nangli ong atum, nangli ni atum ta. Pu, te ani si ako, ani si ajo bang anam kethe, ani kethe chikhi chekheng lo. Pen pu nanglitum aphan ta nangpha pen. Kecho jun sitame cho longle jun longle ne mene. Ning samse do mene, jun samse do mene pusi. Pada ada pada bani ke bang. Anam kethe asar, ani kethe asar, bari asar, barithe asar, uhopi asar, unipi asar, kimpar asar, apar asar, arpan sirkep, ajon sirkep asar, puro hemphu, phandar hemphu, rangtik hemphu, mitik hemphu aphan. Si bang pada ada padin thok pateran, jit pateran, te thok pateran along, jit pateran along te. Pu nangtum aphan ta, pu nangchongdo thu, nangchongdove thu, nangchopha thu, cho ning samjin nang, jun ning pangsamjin nang, cho pachothu nang, pajun thu nang pu pen, nangtum aphan nangchopha pen. Pu ta nangtum ta kevang lak hui leng huiji apot. Pule, nangli ong, nangli ni atum ta pu. Le ente, thesere thekumong pen, sa pen, sini pen, gakhir pen, bichu pen, sangphet pen, ludu pen le pu, pavanthu nang de. Te nangtum ta, phusar, phisar, loksar, nisar, philisar, musar, along, kedun. Nangtum keklem atum, kedam atum, inglong krehini, alok krehini, kepan keklem kedam atum, minu kevan, saikha kevan atum ta pule, la pule, sa pen, sini pen, gakhir bichu sangphe ludu ta, pen le pu pavanthu sa nang de. Te, arnam pharo atum ta pu, nangtum, phusar, phisar, loksar, nisar, philisar, musar, keklem kedam, kerok keran atum ta pu, sa sini gakhir bichu sangphe ludu le pavanthu sa nang de.